c'est parti. Choisir une jeune épouse pour l'abandonner jours et nuits, voilà mon sort. Je veux vous conter mon histoire. Sur les théâtres de la foire Saint-Germain, le public accueillait naguère une Espagnole, Coraline, l'amante toujours vive et folle du tendre et fidèle Arlequin. Coraline, c'est moi. Honnête fille, ça oui, car je rebutais mes camarades et je me montrais insensible aux œillades d'un flûtiste qu'à mes pieds je voyais dans l'orchestre. Et pourtant, il était bien aimable, ce pauvre Tracolin. Par bonheur pour ma chasteté, je reçus de mon oncle, l'alcade, à Barcelone, une épître dont voici le fond. À l'instant, renoncer au théâtre à Paris pour prendre de sa main la perle des maris. À mon refus, il porte ailleurs son héritage. Non pas, j'arrive. En habit de voyage, on m'entraîne à l'église où tout est apprêté. Je demande, quel est cet époux que j'ignore? Mais, Don Belflore, toréador, c'était sonore et promettait quelque solidité. Tout s'accomplit dans l'ombre, ô nuit que je déplore. Pour éviter un sort pareil, mesdames, choisissez un époux au soleil, car on ne peut, en semblables affaires, y voir trop clair. Qu'en vinrent les lumières, qu'aperçus-je? Un galant jouvenceau, qui depuis 60 ans doit marcher sans lisière et infiniment plus laid que beau. Je voulus protester, le nœud de l'hyménée était serré, l'on m'avait enchaîné. De mon discours pardonner la longueur, j'avais besoin de soulager mon cœur. Voici les accords de la flûte fidèle qui, malgré moi, me rappelle mon pauvre Tracolin. Tenez, l'entendez-vous? C'est de l'amant jaloux. Comme s'il soufflait, charmante Coraline, on comprend. Bon, à présent c'est le duo de Pierrot avec sa colombine. C'est une déclaration, tout cela très bien se devine. Oh, délicieuse invention. Je brûle. C'est Tracolin. Dans les gardes françaises, il était fifre aussi. Mon cœur, il faut que tu te taises. Qu'est-ce encore que ceci? Dans mon jardin, qui jette une pierre? Un billet? Dois-je lire ou me mettre en colère?
passé, il croyait me surprendre, mais je l'ai terrassé. Cher, il n'y a rien passé, légèrement froissé. Quel bonheur me fait tout cette raison de faire. Vous trouvez, jamais, vous trouvez, jamais que quand il gèle. Les cordes d'un taureau. À quel courage extrême. Je comprends le problème. Il se rase lui-même. Apportez-moi plutôt du kérès, du porto. Oui, voilà ce qu'il faut. Du kérès, c'est plus chaud. Apportez-en plutôt du kérès. Thank you.
maintenant que nous sommes seuls entre hommes, parlons franchement. Je ne vous connais pas. Moi non plus. Bravement, vous n'en avez pas moins pris ma défense et chassé ces marauds. Croyez, monsieur, à ma reconnaissance. C'est à moi plutôt de bénir la Providence. Entre nous, qui vous a valu tant de coups et m'a procuré cette heureuse rencontre? Ah, oh, monsieur, c'était une intrigue amoureuse. Ah, l'on ne peut pas, hélas, faire tant de victimes sans recevoir le prix de ces aimables crimes. Oui, la ville est jolie, embellie par les amours. Et la femme sur mon âme, oui, la femme sur mon âme, et la flamme, la flamme, la flamme des beaux jours. Non, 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 la vie, non, la vie, non, la vie des jolies, embellie par le m'amène ici. Chez moi?
de singulier mystère, il regardait ma femme, mais sous mes yeux poursuivre un tel dessein est très audacieux. Et alors, vous désirez le motif? Le voilà. Je lui disais... À qui? Mais à Caritea. Caritea? Femme sensible et sage, quoique danseuse à l'opéra. Vous rappelez-vous cet objet enchanteur? Ma foi, s'il m'en souvient, il ne m'en souvient guère. On en voit tant. Alors, je vais vous faire le plus ressemblant des portraits de la personne et de son caractère. Sémillante et coquette. Soyons francs, pouvait-elle vous voir sans vous aimer? Elle ne le pouvait. Je lui disais donc, je le verrai ce monstre qui t'enflamme, ce tigre humain qui se nourrit de cœur. N'en dites pas davantage, non. Je ne serais pas gentilhomme espagnol si dans l'instant, je ne prenais mon vol vers la colombe qui m'engage. Il a donné dans le panneau. Et permettez cependant... En vous chargeant d'un semblable message, vous auriez dû, je crois, l'appuyer par un gage, comme un billet, un cachet. Diable ! C'est assez l'usage, en effet. Et je vous apportais de sa part un billet, mais je l'ai perdu. Prenons garde, c'est un piège.
En ce cas, j'attends un nouvel exemplaire. L'on fait des jaloux, mon cher, et la prudence recommande la défiance. Pas un papier, permettez. Ah, la lettre de sa femme. Tenez, je retrouve à présent le billet de la dame. Lisez. Jeune homme. Est-ce pour vous? Sans doute. Faites-vous donc ouvrir ma porte plutôt aujourd'hui que demain. Voulez-vous que je lui rapporte un mot de votre main afin de la calmer? J'y consens et j'écris. Veuillez attendre. Oh, on vient. Si jamais ma femme se doutait, vous devez le comprendre. Elle est folle de moi. Chut, taisons-nous. Quel doux murmure! Vous êtes donc musicien? Un peu. Mais sur ce point, je ne vous le cède point. Vraiment? Sur la contrebasse, je m'escrime parfois avec assez de grâce, mais ma femme, sur la guitare, possède un talent rare. À merveille! Lui-même fournit le moyen de continuer l'entretien. L'idée est bizarre, mais profitons-en. À vous dirai-je, maman, ce qui cause mon tourment. Depuis que j'ai vécu tendre, vous regardez d'un air tendre. Mon cœur dit dans chaque instant. Très bien, c'est charmant, je comprends parfaitement. Ce motif est charmant, oui, c'est très ravissant. Ah, il est de maman, cri de l'âme, de la femme. C'est lui qui fait son tourment. Mon cœur est à chaque instant. Je devine, j'imagine. Mais ton vivre sans amour. Non, non, il faut qu'un amant. Oui, c'est aimé et charmant. Je veux l'entendre souvent, très souvent. Très souvent, le dis-le-moi, ma chère enfant. Oui, c'est aimé et charmant. Souvent. Vous trouvez? Oui, c'est aimé. Le dis-le, ma chère enfant. Volontiers. Oui, c'est aimé et charmant. Son motif entraînant produit le sentiment le plus tendre. J'aime son J'aime son mouvement, vous berçant mollement. Il est également expressif, élégant. Le cœur bat seulement à l'entendre. Je maman, je maman, c'est ça.
cela? C'est fort laid. C'est charmant. Non, vraiment, c'est affreux. Non, vraiment, c'est très bien. Non, c'est charmant, c'est charmant. Vous allez chanter d'abord tout simplement. Moi je me chargerai de l'accompagnement. Je broderai sur l'air, chacun sera content. Vous broderez avec ce petit instrument. Si la réponse est bonne, je jouerai du dehors la fanfare ordinaire quand on a dompté le taureau. C'est convenu, je connais ce morceau. Soyez prêts pour votre conquête. Votre nouvel ami n'est guère honnête, il part sans saluer. C'est quelques compagnons de débauche ou de bouteille qui nous aident à manger ma dot. Détournons cet orage ou je ne serai jamais prêt. Señora, donnez-moi ma veste. Vous sortez ? Oui. La grande confrérie dont je suis... Le doyen doit être réunie. Si jamais j'avais une preuve certaine de votre inconduite au dehors, j'apprendrais tous vos torts à mon oncle l'alcade, qui, au premier mot de juste plainte, nous séparera et vous me rendrez ma dot. Mon loup ne me prendra pas facilement en défaut. Eh bien, voyons, cette veste. Qu'est-ce cela ? N'y touchez pas, ce n'est rien. C'est une lettre que l'on vient de me remettre. De quelque femme, peut-être. Ne le pensez pas. Traître, j'en suis sûr. À votre amoureux, vous ne l'aurez pas. Tu me la rendras. Vous ne l'aurez pas. Tu me la rendras. Déchiffre-moi, déchiffre-moi. Tu ne la rendras, tu ne la rendras. Oh, fatale imprudence, redoutons. Sa vengeance, ce billet, ce délit, me voici. Ah, je sens mon cœur dévoré de fureur, dévoré de fureur. Ah, je sens mon cœur transporté de bonheur.
toi, si bonne. Abandonne, abandonne un vain soupçon. Oui, je suis bonne, je suis bonne, je suis bonne, je suis bonne, je suis bonne. Mais jamais on ne pardonne, mais jamais on ne pardonne, mais jamais on ne pardonne une semblable trahison. La prière, je l'espère, saura calmer ta colère, saura calmer ta colère. Allons, donne ma bouponne ce billet sans intérêt. Je donne, le garde, donne. Je le garde, et que le ciel soit béni. Cette preuve me rempart entre nous tout est fini. Entre nous tout est fini. Entre nous tout est fini. Ma mignonne, toi si bonne, abandonne, abandonne un vain soupçon. Ma mignonne, toi si bonne, abandonne, abandonne un vain soupçon, un vain soupçon. Ne thank you.
Qui a fait un tel prodige avec sa flûte? Ça n'est pas naturel, vous dis-je. Avec son petit air de ne toucher à rien, ce scélérat qui m'ensorcelle serait-il un magicien? Thank you.
Je suis donc près de vous, je vous vois, je vous touche, je puis vous parler sans employer ce flageolet. Que j'ai de choses à vous dire. Dans vos regards, cherchant à lire,
Compagnie aux grenadiers du roi. Je partis sans congé. Vous avez déserté? Pour courir sur vos traces, que n'aurais-je pas fait? Je vous découvre enfin, mais marié avec un nègre fin qui vous abandonne nuit et jour et va sous les balcons faire le troubadour. Je m'en doutais. Connaissez-vous l'infante chez laquelle ce monsieur va? Pardieu, Caritéa,
C'est une figurante âgée tout au plus de 20 ans. De service. Quelle horreur! Avec moi, venez vite chez mon oncle Caramanchel. Votre oncle Caraman... Chel, l'alcade, afin d'attester l'inconduite de cet infâme criminel. Mais pour agir comme vous l'avez fait, quelle était donc votre pensée? Pénétrer sûrement la conduite insensée de votre détestable époux. Mais le fourbe n'ira... Peut-être. Alors, vous lui raconterez les détails de la matinée passée avec sa dulcinée. Par moi, bientôt, vous saurez tout. Forte de vos avantages, allez dénoncer l'exécrable tyran à l'oncle Caraman... Chel. Chel, si vous voulez. Silence. L'on met la clé dans la serrure. Fuyez, c'est lui. Ah, je n'ai pas eu le temps de voir Caritea. Cher patron des grands hommes, ne nous abandonne pas. Caritea est bien aimable, et je viens de passer un moment fort agréable. Ah, ma femme, attention. D'où venez-vous? Moi, de ma confrérie. Vous mentez, hein? Hypocrite, imposteur. Pourquoi donc, je vous prie, attaquer ainsi mon honneur? Thank you.
heure. À cette heure, elle court la mère, elle la promène, en servette à ses pieds. C'est moi. C'est vous, belle femme de cœur, chevalier d'honneur. Vous voyez bien, cher vainqueur, vous voyez bien que c'est votre bonheur. Cette jonglerie. Non pas jusqu'au bout, je vous dirai tout. Non pas jusqu'au bout, je vous dirai tout. Thank you.
Désormais, dans notre ménage, plus de guerre.